So hi everyone, good morning. So welcome back to my channel. So aji eman ekta bosti te ahikena ase. Ke na ki ekta bosti ase, bhal para najane. So yate soundproof lagabole ahikena ase. Apni khan ke bosti bi dikhai dibo aro kam kura khan bi dikhai dibo. Aro etu bosti te bishi dur ase aro journey kura nearly 11 hour enika lagise, 11 to 12 hour ena lagise moikhan. Aro rasta najane, aste aste aha para bishi enika lagise. Aro ena kuri kena bosti toh sundur ase, pura pahar aro dur bi dur ase. Sab apni khan ke dikhai dibo bosti khan de. Pura solid. Cloud khan toh sai eman bhal bhal lagi na ase. Aro etu bosti ase de. Aro etu church, tate moikhan soundproof kuribole ase. And then sabi, pahar. Aro upor te bi bosti. Aro eman yate thaki ase kitchen, tate homa ase. Khala bi nije banai ase. So this is the village. Bishi bhal bosti ase. Aro views khan toh apni khan dikhai dibo. Upor te bi ghor ase. Piche te upor side te bi jai kena dikhabo. Ebi. Aha, tambe te eman homa ase yate. Amen di kola yate. Oil. Aro etu ghor ase dei. Manu etu bohi ase. Manu etu jaga te khula ase. So, etu church ase. Tate ke church te bi ekbar sai dibo. Etu jaga te stage phale te nokuribo hoise takhan. So, etu cover kuribole ase. Ena hoina etu khan te side side te ki pare sabo. Sound kote para kiba kuri ase na. Sai kena kuribo. 13 likhi na thaka toh. Etia bi eman lagai ase. Olop kam tu bishi. Tu part te hali kena ase aro etu side te thaka toh tate bi eman last te halibo. Finishing tate kuribo aro etu side te ahibo. Corner khan pura ahibole ase de. Etu khan bi ahibole ase. So etu halishe koile toh bhal dikhibo. Ike bosti te eman lagai ase, takhan etu bini khan dikhi ase. Etu eman aji sam te banai na khabole ase. Sabi, wah, baap re baap. Aji khabole ase dei. Ekta piece khan dikhabo. Mocha hoise tu. Wah. Aru aji kacha khai na dikha gele kacha tu nakhai. Sai, iman bishi ase. Iman dangor dangor. Tu kula jabo sai na. Chocolate lo ekta. Mati nai. Khan finally banai ase. Apni khan sabo paribo etu. Aman fully etu cover kuri kena ase, etu cover kurishe, etu kuru cover na. Aru apni khan sabo paribo. Etu apni khan pura kiba kuri di kena ase, aru sound khan toh sabo paribo. Etu banai la ase na. Etu sabo paribo. Fully ena kuri dishe. To sound olop to minimize. First te aha time te bishi loud thakishile, echo na. To eta minimize hoi jaise de.